Elle est là, ta ville. Toute d'asphalte et de lumière. Elle ne dort pas. Elle scintille d'insomnie. Toute ma vie est là. J'ai des souvenirs à chaque carrefour. Union Square, je me souviens. Nous étions des traîtres, des PD, des bolcheviks. Il faisait froid à New York. L'Amérique s'armait contre le froid. Rempart de couverture, palissade de dollars. Traîtres, drogués. J'indisposais mes concitoyens. Je m'efforçais d'être nuisible. Je grimaçais. J'aimais ce pays qui me détestait. Et mon père qui ne comprenait pas. Je me souviens encore exactement de la façon dont il m'a demandé le lendemain d'une de nos manifestations. Est-ce que c'est vrai, Moshe? En brandissant le journal. Est-ce que c'est vrai ce qui doit écrit ici? Je ne répondais pas. Je repensais aux cris, aux chiens qui nous avaient mordus au mollet, aux coups de matraque. L'Amérique nous a recueillis. N'oublie jamais ça. L'Amérique nous a sauvé la vie. Et tu lui craches au visage. Je ne répondais pas. Et là? Tu as mis ta petite robe bleue à bretelles? Il fait chaud. Tu as mis ton rouge à lèvres? Tu relèves la tête? Tu me souris? J'attends avec inquiétude ton verdict. C'est la première fois que je te fais lire ce que j'écris. Tu es un grand poète, Mo. Ils vont trembler en te lisant. Si tu savais, là. Depuis, j'ai écrit plusieurs livres. Des années d'écriture et... Personne n'a tremblé. Personne d'autre que moi. Dans la solitude de mes nuits. Et là? Et là? Tu es fâché? J'ai l'impression que je n'ai pas pensé à toi depuis si longtemps. 30 ans d'oubli. Tu es fâché? Bien sûr que tu es fâché. Je n'ai pas prononcé ton nom depuis si longtemps. Et là, ne sois pas fâché. Tu vois, j'ai tenu parole. Tu les entends à côté, ils se téléphonent, se donnent des rendez-vous, se renversent sur les lits comme nous, et là. Tu les entends?
J'aimerais qu'ils fassent l'amour dans les 500 chambres en même temps. Quel foutoir ce serait. Tu ne pourrais pas ne pas les entendre. On aurait dû faire ça, Ella. Il y a tant de choses qu'on aurait dû faire autrefois. J'ai mal à la tête. Je n'ai plus la force que j'avais. Est-ce que tu me reconnaîtrais? Je ne sais pas. Tu t'es arrêté de vieillir, toi, figé à jamais ton visage de 30 ans. Moi, je meurs chaque jour. Je me courbe doucement. J'entends moins. Je me répète souvent. Est-ce que tu me reconnaîtrais? Tu as bien fait de mourir, de ne pas voir ton cher mot tout usé, qui ne peut ni trop rire ni trop danser. J'imagine parfois que tu reviens, tu es telle que tu fus lorsque tu es morte. 30 ans à peine. Et tu traverses ce hall sinistre où je me tiens prostré. Est-ce que tu me verrais seulement? Tu passerais peut-être sans me voir comme tout cela. Est-ce que quelque chose t'arrêterait, quelque chose dans le regard qui n'aurait pas vieilli? Tu vois, je suis revenu. Cela m'a pris du temps. Qu'est-ce que j'ai fait pendant toutes ces années, je ne sais pas. Je n'ai pas trop vécu, et là, j'attendais, je crois. 30 ans sans revenir une seule fois. 30 ans sans avoir remis les pieds une seule fois dans notre ancien quartier. Tu devrais m'en vouloir, car je crois que j'ai tout fait pour oublier. J'ai tellement de choses à te dire. Tu sais, les gens sont jeunes ici. Ils passent sans même me voir. Je les épie. Tout continue, là. Ils sont tous jeunes. Et la ville aussi. Je l'ai vu tout à l'heure par la vitre du taxi. Les affiches ont changé, et le nom des marques, la couleur des publicités. Il y a plus de lumière. Tout a grandi, tout est plus vif et plus nerveux. Cela te plairait, là. Combien de fois t'es-tu fâché? Parce que je pleurais sur un café qui avait été détruit. Sur un trottoir qu'on avait refait. Sur un jardin réaménagé. Tu disais que si je devais pleurer sur des vieilles pierres, ce n'était pas à New York que je devais vivre. Tu disais que je devais me trouver un petit patelin paumé, où rien ne bouge, où l'on meurt dans le même décor que ses grands-parents. Tu avais raison. Tu serais heureuse de voir que tout a changé. Tout s'est accéléré. C'est une ville qui ne vieillit pas. C'est ça sûrement qui m'a fait oublier. Tu sais, les 3 gamins qui m'ont renversé, j'ai pensé un instant leur courir après.
J'étais tombé dans le caniveau, je perdais du sang. Tout mon corps tremblait. Et je me suis dit, allez, mon, lève-toi. Rattrape-les, bats-toi. Je n'ai pas compris tout de suite que j'étais brisé. Il aura suffi d'une petite gifle pour me faire tomber. Je suis plus léger qu'un enfant et plus encombrant qu'un handicapé. J'avais oublié que le temps ronge les muscles. Je suis une montagne prête à s'effondrer. Mais tu vois, je suis revenu. Il a fallu que ces 3 gamins me frappent pour que tout me revienne à la mémoire. C'est eux, finalement, qui m'ont conduit jusqu'ici. Il a fallu qu'ils frappent fort sur mon vieux crâne pour en secouer la poussière. Je les entends derrière moi. Tout le monde se donne des nouvelles. Ils appellent, ils parlent fort dans le combiné. Je les entends tous derrière moi. Tout le monde est bien arrivé. Tout le monde a fait un bon voyage, un peu fatigué mais content. Dans toutes les langues du monde. Le petit rouquin qui passe là. Tu vois? Celui qui vient d'appeler à l'étranger dans une langue que j'ai pas comprise. C'est étrange, comme il ressemble à Sean. Je me souviens de Sean. Il est mort d'ennui sous un métro. Sans commentaire ni lettre posthume. Et toute sa famille est venue me voir pour me demander si je savais quelque chose. Si je pouvais expliquer son geste. S'il m'avait fait part de son projet. Et plus tard, ils sont tous revenus me voir, en m'insultant. En disant que c'était parce qu'ils fréquentaient des types comme moi que Sean était mort. Ils ont utilisé le mot de dégénéré. Mais est-ce que je sais, moi, de quoi Sean est mort? Le bon Sean. Il marchait dans la rue avec un parapluie ouvert. Il faisait chaud et il y avait du soleil. Et lorsqu'on lui posait la question « Pourquoi ce parapluie ?», il répondait que c'était parce qu'il pleuvait à Bombay. Sean et ses soirées poétiques. Il nous accueillait tous. Il nous versait à boire et nous faisait à manger. Nous lisions nos derniers écrits. Des poèmes contre une ration de pommes de terre. C'était la règle sous le toit de Sean. Rien écrit, rien à manger. Il nous écoutait tous avec avidité. Et nous autres, les goinfres, dès qu'on avait lu nos poèmes, on ne pensait qu'à baffrer. Personne n'écoutait plus personne. Il n'y a que Sean qui restait attentif et souriant. Il n'a jamais écrit une seule ligne, Sean. Et c'est peut-être cela qui l'a tué. C'est une de ces soirées que je t'ai rencontré là. Tu
te souviens? Bien sûr que tu te souviens. Tu étais venu avec Greg. Nous sommes sortis tous les trois de chez Sean et nous sommes allés prendre des clichés de nuit. Et je t'ai embrassé. Est-ce que c'est Sean qui vient me rendre visite? Pourquoi a-t-il sauté? Mais qu'est-ce que je pouvais dire à ses parents? Que leur petit Sean était mort parce qu'il n'avait pas écrit un seul poème? Parce qu'il ne dansait pas comme nous? Et qu'il rougissait souvent lorsqu'on lui tendait la main? Est-ce qu'on peut mourir de cela? Ils ont dit que j'étais responsable, tu te souviens, et la seule responsable. Est-ce qu'ils avaient raison? Et si nous avions entraîné Sean sur des pentes trop glissantes pour lui? Est-ce que ce n'est pas cela qui nous faisait rire? Sean et ses yeux écarquillés. Il nous admirait tous, et nous lui versions à boire sans nous soucier de ses désirs. Est-ce que ce n'est pas de nous avoir suivis que Sean est mort? Est-ce que ce n'est pas comme cela aussi que je t'ai tué? Regarde, tu vois, le petit rouquin qui disparaît. Personne ne le tire où il ne veut pas aller. Personne ne l'entraîne au-delà de ses forces. Il vivra longtemps la vie qu'il veut mener. J'ai souvent présumé de la force de mes compagnons. Et de la tienne aussi, Ella. C'est peut-être cela que tu me reprochais. Allez, vas-y, va rejoindre ta bande d'assomniaques. Tu pleurais, j'y allais. Faut pas m'en vouloir, tu sais. Repense à notre vie. À ce minuscule appartement où nous faisions des économies d'électricité. Je te serrais fort dans mes bras. Nous dormions en pull et en chaussettes. Tu riais. Parce que tu disais qu'il n'y avait que chez nous que les invités en entrant devaient mettre des gants et un bonnet. Oui, nous avons eu froid. Et le froid nous a usés. Je te demande pardon, Sean, de t'avoir exposé à une peur que tu ne pouvais pas supporter. Je te demande pardon, Sean, pour cette vie de petit employé que tu n'as pas osé mener, de crainte que nous nous moquions de toi. Et tu avais raison d'avoir peur, car nous nous serions moqués de toi. Mais cela n'aurait pas dû t'arrêter. Nous n'étions que des imbéciles, Sean. Je te demande pardon pour toutes ces heures passées à manger tes rations de pommes de terre sans prendre un instant pour te regarder. C'est chez toi que je l'ai rencontré et je ne t'ai même pas remercié. Tu as sauté trop vite, Sean. Je te demande pardon.
de ne pas avoir réussi à pleurer sur ta tombe. Je veux juste te dire que je me souviens de toi. Tu n'aurais pas dû sauter, Sean. Tu aurais dû nous chasser de chez toi. Tu n'avais à rougir en rien. Tu aurais fait un honnête homme, Sean. Pourquoi est-ce que tu pars sans te retourner? Tu ne m'as pas reconnu? C'est bien comme cela. Ne te retourne pas. Je te demande pardon, Sean. Ce n'est peut-être qu'aujourd'hui que je suis triste. Qu'as-tu fait, Sean? Tu nous imaginais plus grands que nous n'étions. Tu voyais en chacun de nous des génies, mais nous n'étions que de pauvres imbéciles. Aujourd'hui, je t'enterre vraiment. Aujourd'hui, je pleure sur ta vie et sur ton nom, Sean. Je jette une poignée de terre de ma mémoire retrouvée. Tu sais, je voulais revoir les rues et les quartiers une dernière fois. Je voulais pouvoir t'en parler, te dire ce qu'ils ont détruit, ce qu'ils ont gardé. Te dire les gens qui y vivent maintenant. Revoir ces quartiers où j'allais avec Greg dans nos longues nuits d'insomnie. Tu disais que cela ne te plaisait pas. Tu disais que je ferais mieux de rester à ma machine à écrire pour travailler. Mais c'est là que j'ai trouvé mes plus belles inspirations. Greg prenait des photos et j'écrivais un texte pour chacune d'elles. Il ne travaillait que la nuit. Nous avons arpenté beaucoup de rues, fréquenté beaucoup de bars, parlé à beaucoup d'inconnus. Je devais lier connaissances pendant que lui photographiait. Ce que j'aimais vivre dans cette ville la nuit. Même toi, tu étais stupéfait par ces premiers clichés. Tu te souviens? Les galeries se les sont arrachées. Greg était lancé. Nous avons fait de plus en plus de virées, explorant de nouveaux quartiers, harponnant de nouveaux visages. Et toi, tu gémissais seul, plié en deux sur ton lit, les mains nouées, et je ne l'entendais pas. Les bruits de la ville couvraient ta voix. J'arpentais le bitume avec ivresse. Ce que j'aimais vivre la vie, la nuit dans cette ville. C'est comme si toute l'électricité de la ville coulait dans mes bras. Je pensais vite, j'écrivais vite, je ne dormais plus. Je devenais freiné. Comme j'ai été heureux. Et lâche à la fois. Et toi, tu te consumais de froid. Le matin, je te croisais pour le café. C'était l'époque où tu travaillais à la mairie. Lorsque tu te levais, j'allais me coucher. Tu étais patiente. Tu ne criais jamais. Tu travaillais dur. Je ne dormais plus. J'écrivais des textes que tu relisais après moi. Tu as été courageuse. Et pas moi.
Je me souviens de cette première nuit, de cris et de pleurs. J'étais rentré tard. Je t'ai retrouvé sur le palier de la porte affaissé par terre. Tu t'étais endormi. Je t'ai réveillé, j'ai cru que tu avais oublié tes clés. Tu m'as souri tristement. Et tu m'as dit qu'il n'y avait personne à l'intérieur. Que tu étais resté dehors parce que tu ne voulais pas entrer dans un appartement vide. Que tu préférais attendre comme cela. Et puis tu t'es mise à pleurer. Tu as répété plusieurs fois mon nom. Tu m'as regardé et tu as ajouté que ce n'était pas à cette villa que tu avais rêvé. Nous nous sommes disputés, tu te souviens? Les murs là-bas doivent avoir gardé les traces des objets que nous y avons brisés. C'est cette nuit-là que j'aurais dû comprendre. C'est cette nuit-là que j'aurais dû t'emmener. Nous n'avions pas d'argent. Et j'ai cru que c'était le prix à payer pour la vie que nous voulions mener. Je n'ai pas compris que nous mourions doucement. Que tu t'accrochais à moi pour ne pas te noyer. Que tu ne pleurais pas de rage et d'épuisement. Je t'ai dit d'être patiente. Je t'ai parlé de mes plans. Et une nouvelle fois, tu t'es laissé bercer par mes paroles d'enfant. Ce jour-là, j'étais rentré plus tôt. Tu m'attendais sur le trottoir, tu faisais les 100 pas devant la porte de l'immeuble. Quand tu m'as vu arriver, tu as souri de tout ton corps. Je t'ai demandé ce qu'il se passait, ce que tu faisais dehors. Tu ne m'as pas répondu. Tu m'as serré dans tes bras et j'ai senti que tu pleurais. Cette étreinte mêlée de pleurs et de sourires, jamais je ne l'oublierai. Tu m'as murmuré à l'oreille que ça y était. La maison d'édition venait d'appeler. Ils avaient lu mes poèmes et voulaient les publier. Cet instant de bonheur est là. Le temps ne peut pas nous l'enlever. Je me souviens de ces rires nerveux qui couraient dans mes veines, de cette coulée d'adrénaline qui réchauffait mes muscles. Je me souviens de tous ces baisers échangés dans l'incrédulité et la précipitation. Je te demandais de me répéter chacun de leurs mots, et tu me les répétais. Je te bénissais de joie. Tout était possible, et là, le froid et la fatigue allaient cesser. La vie que je voulais, la vie que je t'avais promise, celle à laquelle nous avions rêvé pendant toutes ces nuits d'été, serrés l'un contre l'autre sur notre petit balcon, incapables de dormir à cause de la chaleur, incapables de dormir à cause de notre excitation. Cette vie-là pouvait commencer. Tu te souviens, Ella? Il n'est pas possible que tu aies oublié, ou que tu sois maintenant. Il n'est pas possible
que ton ombre ne tressaille pas du souvenir de cette journée. Il fallait quelque chose de grand. Une fête immense pour te dire ma reconnaissance. Je t'ai dit de t'habiller, de mettre la plus belle de tes robes, de te maquiller. Et je t'ai emmené dans cet hôtel en taxi. J'avais souvent pensé à cet hôtel. Je ne sais pas pourquoi. Quelque chose de désuet, d'imposant, comme un peu de gloire du passé. Tu te serrais à mon bras. Lorsque le portier nous a ouverts et s'est effacé pour nous laisser entrer, tu m'as serré plus fort. Et tu m'as dit que tu m'aimais. C'était comme d'entrer dans un lieu saint. Il n'y avait pas d'orgue, pas de famille, pas d'amis, nous étions seuls. Mais c'était comme une cérémonie. Ce jour-là, à l'instant où nous sommes entrés, je t'ai épousé d'un serment secret. Dans ces cathédrales feutrées, où les grooms diligences agitaient en tous sens, dans cette église du monde moderne, nous nous sommes mariés, sans apprêt ni prière, simplement avec le regard des amants qui se désirent et se taisent. Une nuit de beauté. Nous avons mangé dans la chambre. La pièce était vétuste. Le téléviseur était suranné. L'air conditionné faisait un bruit effrayant. La pièce était immense et le lit aussi. Nous avons fait l'amour. Les cris poussés dans ces draps furent les plus beaux cris de ma vie. Tu dansais sur le lit, à moitié nu, à moitié ivre. Je t'ai regardé longtemps. J'étais heureux. Et tu le savais. Cette nuit est la nuit sauvée de notre vie. La seule au fond que nous ayons gagnée. Mais elle est là, dans mon corps, sur mes lèvres, au bout de mes doigts. Nous avions décidé de ne pas dormir. Tu me parlais de ce que tu voulais faire. Tu parlais des enfants que tu voulais, d'un nouvel appartement. Je te caressais les seins. Tu me caressais la main. Au petit matin, nous nous sommes endormis. Tes rêves, alors, ont dû avoir la douce splendeur du songe des vainqueurs. La nuit du grand Messie, nous l'avons bu jusqu'à la dernière goutte. Et pour cette nuit-là, Ella, je te dis que j'ai été heureux. Oui, heureux. Il y a longtemps. Et je voudrais que cette nuit rachète ta maladie, ta maigreur et tes jours de pleurs. Je suis vieux, Ella. Mais je veux te dire qu'à l'instant de mourir, je me souviendrai de l'instant où tu m'as serré plus fort, où nous étions des rois, et où dans cet hôtel, je t'ai épousé d'un serment secret. Les hommes continuent à danser. Pourtant Dimitri n'est plus là.
Il continue sans lui. Il n'y a pas un concert où il n'était. Comparé à lui, nous n'étions que des pauvres nains fatigués. C'était un titan qui ne cessait de rire et de trinquer. Portant New York en tous sens pour ne rien rater. Et écrivant dans un anglais abominable un article à la fin de chaque concert. Il te les faisait relire, et là, tu les corrigeais. Il n'avait pas un sou. Et pour te remercier, il te serrait fort dans ses bras et t'embrassait. Tu étais comme une poupée de chiffon sous son étreinte de colosse. Je l'aimais pour la gentillesse qu'il avait pour toi. Je l'aimais parce qu'il te respectait. Te murmurait des petits mots en russe et il ne se moquait jamais de toi. Il était courageux. Il est venu jusqu'au bout. Il n'avait pas peur. Il est fidèle, Dimitri. Je l'aimais pour le bien qu'il te faisait. Sur la lumière qui était sur ton visage lorsqu'il partait. Le grand Dimitri qui n'arrivait pas à apprendre l'anglais. Lorsqu'il est venu frapper à notre porte un soir de semaine, tu t'es réveillé en sursaut. Il est entré avec la petite Maria. Si fragile et si effacée. La petite Maria, si gênée qu'elle se cachait derrière lui. Dimitri est venu nous annoncer qu'il se mariait ce soir-là, qu'il partait le lendemain, qu'il fallait vite enfiler quelque chose parce que la fête serait longue et qu'il nous voulait à ses côtés. Nous sommes allés dans la cave d'un café. Ils avaient tout préparé. Des musiciens étaient là qui attendaient. Je t'ai vu rire cette nuit-là. J'avais oublié que ton visage puisse porter tant de lumière. Cette noce, jamais je n'oublierai. Tu pleurais souvent, assise à côté du buffet. Tu pleurais parce que Maria et Dimitri allaient partir, quitter New York et quitter notre petit monde. Tu pleurais sur leur adieu. Et Dimitri le voyait. Et à chaque fois, il disait à ses musiciens de jouer plus fort. Il disait qu'Ella ne devait pas pleurer. Et qu'ici, elle pleurait, c'était de leur faute. Parce que la musique n'était pas assez forte. Il les traitait d'incapables. Et il t'invitait à danser. Moi aussi, j'ai pleuré en te voyant danser. Il y avait si longtemps. Nous avions déjà tellement commencé à nous blesser l'un à l'autre. Et maintenant, tu dansais devant moi, exsangue et épuisé de maladie. Tu n'aurais pas dû. Tes forces te quittaient. Je n'ai pas osé te dire d'arrêter. Plusieurs fois, je t'ai vu vaciller. Plusieurs fois, j'ai cru que tu allais te sentir mal. Mais je ne pouvais pas détacher mes yeux de ton visage blême, mais joyeux. J'ai dansé avec toi, avec Maria et Dimitri, et avec ma tristesse. Je pensais que tu étais sans force et que tu allais t'écrouler. Mais tu tenais encore et tu dansais à nouveau. J'en voulais à Dimitri de te pousser au-delà de tes forces. Mais
je lui étais reconnaissant de faire naître cette joie sur ton visage que je n'avais pas vue depuis si longtemps. Nous ne les avons plus revus. De tous nos amis, Dimitri est le seul qui t'a aimé comme tu méritais de l'être. Cette os résonne dans ma tête. Où sont-ils maintenant? Ont-ils vieilli? Sont-ils vieux et courbés comme moi? Est-ce qu'ils se souviennent d'Ella? Est-ce qu'ils se souviennent des larmes d'Ella? J'aimerais que Maria et Dimitri dansent encore avec toi. J'aimerais entendre à nouveau cette voix forte qui résonne dans mon crâne. Faut pas pleurer, petite Ella! Tout s'est désagrégé très vite. Des crises de plus en plus dures. Des éclats de plus en plus violents. Et ton souffle qui devenait de plus en plus court. Ton souffle animal qui me faisait peur car je pensais que tu périrais un jour, toute bleue, dans un dernier hurlement. Tout s'est désagrégé très vite. La colère et la peur, cheveux ébouriffés, coups de poing sur mon torse, la haine de la maladie, la révolte de l'injustice, tu criais tout cela à mon visage et je ne savais que dire. Je te retrouvais parfois dans un coin de la cuisine, recroquevillé sur le carrelage, en chemise de nuit, reniflant comme une bête, immobile et transie. Tu disais que tu allais te foutre en l'air ou tu ne disais rien. J'essayais de te relever, de remettre en place tes cheveux, de te porter jusqu'à ton lit. Tu me regardais avec surprise, le regard fixe et étrange. Je n'ai jamais su si dans ces moments-là tu me reconnaissais ou pas. Tu t'endormais comme une petite fille. Lorsque j'avais remonté les couvertures sur ton corps décharné, plein de bleu et d'entailles, je pleurais doucement. Tout est allé si vite et j'ai été si lâche. Je sais. J'aurais dû tout arrêter et m'occuper de toi, mais je ne le supportais pas. Je n'avais pas la force pour cela. Aussi, lorsque je t'avais couché, je prenais mon manteau, j'allais retrouver Greg pour me saouler et arpenter les rues. Lorsque tu n'étais pas prostré, tu devenais infernal. Tu brandissais des couteaux, tu hurlais des insultes. La rage te montait aux joues. Tu disais, tu trouves que je suis folle, c'est ça? Je suis un poids pour toi. Je vais crever bientôt. Tu seras tranquille, je sais bien que c'est ça que tu veux. Je vais crever. Et tu n'as même pas le courage de me quitter. Je te faisais signe de te taire. Je ne répondais rien. Ces combats-là m'ont usé. Plus que ta maladie, plus que la lente détérioration de ton état,
Ces combats-là m'ont éreinté. J'en étais usé. Dès que je pouvais, je prenais mon manteau et je sortais. Cet appartement, j'ai commencé à le haïr. Je le quittais dès que je pouvais. Il n'y a que dehors que je retrouvais la vie dont j'avais rêvé. La nuit scintillait. J'oubliais tout. Je marchais tantôt seul, tantôt accompagné. Personne ne me posait de questions. Personne ne prononçait ton nom. À croire que tu étais déjà morte. C'était bien comme cela, c'est ce que je voulais. Que les bruits de la ville soient plus forts que tes cris. J'ai pensé 1000 fois de quitter, tu sais. J'aurais été capable. Prendre un train, tout laisser derrière moi, cet appartement couvert de verres brisés, tes cris de folle, ma douleur et ta mort. Oui, j'y ai pensé. Mais une chose m'a retenu, Ella. C'est que, même au plus profond de tes crises, tu gardais des instants de lucidité. Cela pouvait être en plein milieu d'une bagarre ou lorsque je t'avais couché. Ton visage ne bouillonnait plus de rage. Ton regard avait la douceur d'un esprit apaisé. Tu me regardais en souriant du fond de ta souffrance. Tu me faisais signe de m'approcher. Je me penchais sur toi. Tu m'embrassais doucement ou tu prenais mon visage à deux mains. Tu parlais tout bas. Mots. Je voudrais retourner dans cet hôtel juste une dernière fois. Tes yeux brillaient. J'étais effondré. Plus de force pour crier. Tu as fermé tes yeux. Un temps infini s'est écoulé. J'avais l'impression que je n'y survivrais pas. Que j'allais mourir avec toi. Que tout allait s'achever ainsi. Que j'allais mourir d'un seul coup. Comme tu étais belle dans ces moments de répit. Une clairière au milieu d'une forêt de tourments. C'est pour ces instants-là et là que je ne te quittais pas. Pour ces quelques minutes où tu étais toi. Où je retrouvais la femme avec qui j'avais voulu vivre une vie entière dans les draps. Comme tu étais belle dans cette pâleur étrange. Comme il est cruel que tu sois restée aussi lucide que cela. Moi aussi, j'avais prévu les choses autrement. Moi non plus, je ne voulais pas cela. C'est horrible de solitude. Je suis le dernier. Tous ceux à qui je pense, tous ceux qui peuplent ma mémoire, tous ces noms que je connais et qui me rappellent un visage, sont des noms de disparus. Je suis un vieux drogué.
La longue pipe de ma mémoire sur laquelle je tire des bouffées du passé emplit mon âme de visages morts et de sourires crispés. Et tu règnes au milieu de tout cela et là. Vous m'avez tous abandonné. Je suis le seul en vie, le dernier à tenir. C'est horrible de solitude. Plus personne qui se souvienne. Plus personne qui ne pose de questions. Vous êtes tous partis. Je pense que j'aurais mieux fait de mourir avec toi. J'aurais évité 30 ans d'oubli et de solitude. Si j'étais mort avec toi, je pense que nous aurions presque pu dire que nous avions vécu heureux. Ta vie fut trop courte et la mienne trop étirée. J'aurais pu abréger cette attente, mais je n'ai pas eu la force. J'aime la vie, même seul, même comme ça. Lorsque je mourrai, c'est vous qui, une deuxième fois, disparaîtrez. Je vous repasse un à un dans mon esprit. Il n'y aura bientôt plus personne pour se souvenir de nous, pour savoir comme nous étions fiers et ambitieux, comme le monde était léger entre nos doigts d'enfant. Nous allons bientôt rejoindre le peuple des morts. Pourtant, nous avons été jeunes comme tout cela. Il n'y a que New York qui ne vieillit pas. Je peux vous le dire. Elle mue sans cesse. Elle détruit ce qui meurt et rénove le reste. New York ne vieillit pas. Elle n'est plus à nous, c'est tout. J'ai vu des jeunes qui marchaient comme nous le faisions. Ils s'attablaient à la terrasse des cafés et prédisaient l'avenir. New York n'est plus à nous. Nous avons fait notre temps. Plus rien ici ne garde de traces de ce que nous fûmes. Il faut être sans cesse jeune. Je suis heureux. Je vous ai retrouvé. Je vais pouvoir me taire maintenant. Courage. Il faut se dire adieu. Et laisser ces milliers d'individus faire place nette. Ces endroits, je ne les verrai plus. Je n'irai plus au cinéma. Je ne boirai plus un verre de vin à la terrasse d'un café. Je n'aurai plus ni chaud ni froid. Comme c'est horrible de solitude. Comme j'aimerais pouvoir me promener encore un peu. Appeler un taxi en pleine nuit et lui demander de rouler. De refaire les rues de notre ancien quartier pour tout voir, tout humer, tout saluer. Courage. Je ne suis plus de ce temps. Et là, tu es là. Tu me regardes. Tu me tends la main. Comme la mort sera triste et là, si je ne peux plus penser à toi. C'est Greg qui m'a prévenu. Mo, il y a une ambulance au bas de chez toi. J'ai couru comme un dératé. J'ai monté les escaliers 4 à 4. J'ai entendu des cris et des hurlements. Dans le couloir, il y avait 2 ambulanciers et 2 policiers. Ils m'ont laissé approcher. Et tu étais là, au fond du couloir, à moitié nu,
les cheveux ébouriffés, une vieille chemise de nuit pendait sur tes reins. Tu avais l'air d'une furie, avec cet extincteur à la main que tu brandissais comme une arme. Tu gueulais aux policiers de reculer. Lorsque tu m'as vu, ta colère a redoublé. Fous le camp, te dis-je, fous le camp! Ne laissez pas s'approcher de moi! Tes pauvres seins nus dodelinés sous la fureur de tes mouvements. Une pauvre folle, décharnée, une possédée. Tu bavais de fureur. La démence seule te tenait. Ils m'ont demandé de reculer. Ils ont mis du temps. Ils t'ont raisonné. Tu t'es calmé. Ils t'ont habillé. Ils t'ont emmené dans une ambulance. Elle va mourir. Combien de temps était-ce après? Je ne sais plus. Je ne dormais plus. Elle va mourir. Mais je revois sa tête. Est-ce qu'il comprend ce qu'il me dit? Est-ce qu'il peut faire l'effort, une seconde, de réaliser ce qu'il me dit? Il est assis à côté de moi, sur une chaise d'hôpital inconfortable. Il pose sa main sur mon genou. Je ne peux plus bouger. Je suis écrasé. Sans douleur et sans pensée. Comme anesthésié. Je n'ai pas écouté ce qu'il m'a dit par la suite. Tu vois, et là, je ne sais même pas de quoi tu es morte. Il me l'a expliqué pourtant, mais je n'ai pas entendu. Je n'ai pas attendu qu'il finisse. Je me suis levé et je suis rentré dans ta chambre. Odeur aseptisée d'hôpital. Mur blanc. Tout est impeccable. J'étouffe. Tu es calme. Tu tournes la tête vers moi. Je m'assieds à ton chevet. J'étouffe. Je ne parle pas. Je pleure, je crois. Tu te mets à parler d'une autre voix que celle que je te connaissais. J'étouffe. Je n'ai plus d'air. Tu parles tout bas. Tu murmures mon nom. Je voudrais retourner dans cet hôtel juste une dernière fois. Tes yeux brillent, je suis effondré. Tu essaies de reparler à nouveau. Tu sembles plus triste et plus résigné.
Comme si tu avais longuement réfléchi. Comme un enfant qui se reprend. Tu te corriges et tu ajoutes. Promets-moi d'y retourner, Mo. Promets-moi. Je te le promets. Je serre ta main contre moi. Tu dis merci. Tu souris comme un mort. Et tu fermes les yeux. Tu ne les as plus jamais ouverts. Je n'ai plus jamais revu ton regard. On est venu me chercher dans une salle d'attente où je m'étais endormi. Ils m'ont réveillé et ils m'ont dit « Nous sommes désolés, monsieur. C'est fini. » Ou quelque chose comme ça. Je ne sais plus le reste, mais cela n'avait plus aucune importance. Trente ans d'oubli. Oui, et là, j'ai écrit après toi. J'ai été publié. Et on me salue parfois dans les librairies ou les universités. Oui, et là, tu es morte et pas moi. J'aimerais que tu revives. Que tu reviennes à toi. J'aimerais que tu écoutes ce que j'ai rêvé pour toi. « 30 ans d'oubli. Oui, et là, je te l'ai promis. Et mon corps qui faiblit. Je ne t'ai pas amené au Gramercy. J'aurais dû, mais j'avais pas eu la force. J'aurais dû, même à l'agonie, même morte, j'aurais dû te porter et te mettre dans ce lit où tu fus heureuse toute une nuit. Mais je n'ai pas eu la force. C'est la dernière chose que tu aies demandé. Le Gramercy Park Hotel. Je te l'avais promis, et là. J'ai mis du temps, tu vois. Je suis revenu, j'y suis maintenant. Je suis vieux. Et aujourd'hui, c'est à toi de me serrer dans tes bras. Je suis faible. Oui, faible. Mais je suis heureux de m'être souvenu à temps. Et là, regarde. Je
Tu te serres dans mes bras. Tu n'es pas lourde. Tu ne tomberas pas, regarde. Tu retrouveras la chambre. Tu retrouveras la joie. Ne crains rien. Regarde comme je suis fort, Ella. Je te l'avais promis. Regarde. Faire dans les allers-retours, là, venez, là, c'est bon, c'est bon, c'est fini. Là. Je demande... Merci au Théâtre d'en haut d'avoir accepté que je joue cette pièce-là. Bon, j'espère que j'ai pas trop plombé la soirée. Mais c'est juste pour voir que vous allez voir après avec quelques petits verres de bière, c'est vachement bien et vous allez retrouver le sourire. Donc c'est un texte de Laurent Godet. Et donc, c'est dans son recueil « Les Nuits du Mozambique ». Et donc, c'est une nouvelle. Et à partir de cette nouvelle, j'ai fait quelques extraits. Et j'ai demandé à mon vieil ami Jeannot si ça l'intéressait. Et bon, on prend plaisir. Je ne sais pas si vous avez pris plaisir, mais nous, tous les deux, on prend plaisir. Donc, c'est le principe. Merci. Bon. Et je pense qu'il va y avoir une conclusion du festival, là. Ils sont où ?